Ҳара ҳахьыҩналаз адәқьанаҿ иаҳбеит иҟоу ишымҩаԥысуа, абылра зырцәо огнетушитель ҵәахны ирыман, цәгьала иҳаԥшааит. Аҩнысырҭагьы ихәлажьны иҟоуп. Анцәа иумҳәан, амашәыр ҟалар, иаразнак ихы дахәартә дәылҵыртә уиза аҭагылазаашьа амаӡам ари адәқьан. Абылрацәыхьчаратә хылаԥшра аусзуҩцәа аплан инақәыршәаны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аобиектқәа рҿы агәаҭарақәа. Еиҳарак хылаԥшра арҭоит Аҟәатәи аџьармыкьаҿы иҟоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа. Избан акәзар, аспециалистцәа ражәақәа рыла, араҟа аԥҟара еилазго рхыԥхьаӡара еснагь ирацәоуп. Аныҳәа ааигәахоит, аԥсаӡ зларҩычоу еиуеиԥшым ахәмаргақәеи арԥшӡагақәеи апиротехникеи ахьырҭиуа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа еиҳа игәцаракны ахылаԥшра арҭоит. Убри аан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа рҭаауеит ауаа рацәа ахьеизо егьырҭ аҭыԥқәагьы. Аӡынтәи аамҭазы ауааԥсыра афымцатә рԥхагақәа рхархәара иалагоит. Ирацәахоит убасгьы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа раан рхы иадырхәо афымцатә мыругақәа. Еиқәыԥхьаӡо зегьы амашәыр рхылымҿиаарц азы рхархәараан иҷыдоу аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп. Урҭ есышықәса ауааԥсыра иргәаладыршәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә абылрацәыхьчаратә хылаԥшра аусзуҩцәа. Убас шакәугьы, дара рнапы иану аус иагхаӡом. Объектов, где будут проводиться массовые мероприятия, связанные с новогодними праздниками, где будут проводиться ёлки, концерты и так далее. По плану выполнялась работа по всем районам республики. Инспектора государственного пожарного надзора проводили агитационную пропаганду среди населения, раздавали листовки, то есть в зимний отопительный период, как себя вести, как пользоваться электронагревательными приборами, дровяными печами. Аҳәынҭқарратә былрацәыхьчаратә хылаԥшра аспециалистцәа ауааԥсыра ргәырҽанырҵоит акультуратә усбарҭақәа рҿы ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараан иааиԥмырҟьаӡакәа ахәыҷқәа ахылаԥшра шрыҭатәу, аԥсаӡ архиараан рхы иадырхәо ахәмаргақәеи алашарбагақәеи апиротехникеи астандартқәа ирықәшәо иҟазарц шахәҭоу. Аԥсаӡ андырхио рхы иадырхәозароуп асаркьа иалху, ма акерамика иалху ахәмаргақәа. Амца зку, ирласны ибылуа аматериалқәа ирылху ала аԥсаӡқәа дырхиар ҟалаӡом. Апиротехника зегьы ианаашәхәо шәахәаԥшлароуп асертификат. Насгьы иара асертификат адагьы аинструкциа иацу урыс бызшәала ианызароуп ауаҩы еиликааратә. Абылрацәыхьчаратә хылаԥшра аусзуҩцәа убасгьы ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа рыламҭалазы ашколқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны аҵараиурҭақәа рҿы иҟазарц ахәҭоуп амцарцәагатә маҭәахәқәа. Иқәгылазароуп абылра шыҟалаз атәы зҳәо ардырга. Убасгьы аспециалистцәа игәарҭеит, амашәыр ҟалар, иҷыдоу адәылҵырҭақәа шаҟа ирласны раартра алыршахо. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп ашколқәа, иара акапиталтә ремонтқәа ахьымҩаԥырымгац, убраҵәҟьа иҟоуп ашколқәа иуашәшәыроу, абылрацәыхьчаратә ԥҟарақәа ахьеилаго, избанзар, уа макьана иԥсахым амца, афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа, иара убысгьы иҟоуп абылрацәыхьчаратә маҭәарқәа ахьрымам, аха ҳара ахылаԥшра ҳҭоит, аиҳабыра рҟынӡа инамҩаԥаагоит. Ҳгәыӷуеит, нас, анаҩсангьы иаҭаху аархәап ҳәа алшара роуп. Ажәакала, аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы ргәабзиара ахылаԥшра дара рнапы иануп. Иааигәахоит ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа. Урҭ рымҩаԥысраан абылрацәыхьчаратә ԥҟарақәа ҳрықәныҟәалар, машәырда ҳаԥылоит ҳазҭало 2020-тәи ашықәс. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.